Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere farklı bir konuyla bahsedeceğiz. Konu bir farklı, faydalı bir kür. Bu kürün nasıl yapıldığını ve ne işe yaradığını anlatmaya çalışacağız. Kürde zencefil, bal ve limon karışımı bir kür yapacağız. Bunu öksürüğe iyi geldiğini ve belki de yaşadığımız bu virüs olayıyla ilgili ufak da olsa bir faydası olabileceğini düşünüyoruz. Hani kanıtlamış bir şey yok ama herkesin denediği gibi biz de böyle farklı bir şifa tarzı bir şey yapmaya çalışacağız. İsterseniz bir videoyu izlemeye başlayalım. Videoda görüşmek üzere. Ne yapıyorsun? Sana öksürük bir şey hazırlıyorum. Şurubu. Evet. O şurup neymiş lan? Zencefil, limon, bal. Her derde deva, şifa. Ha, zencefil, limon var. Limonu mu katıyorsun? Herhalde. Ha, onu demedim yok bana. Bu. Limon da var içinde çocuğum. Aç karnı sabahları içeceğim. Zencefilini de yiyebilirsin yani. Çok faydası olur. İçeceğim mi? İçeceğim kaşıkla tabii canım. Şurup gibi. İçindekileri de yiyebilirsin yani. Bir dakika. Bal öyle su gibi mi olacak? Nasıl olacak bu? Bal içine de atacağım işte. Sulanacak. Ha, limon suyuyla beraber. Ha. Hey, kat bakalım nasıl olacak. Kokmak ister misin? Aynı limon gibi kokuyor. Bakın da. Vallahi lan. İlk defa iş yapacağım, ben yiyeceğim belki. Ben bunu sevmem. Allah seveceksin. Bildiğin limon lan bu. Seveceksin, çaren yok. Hay güzelmiş. Bir ısıram yok lan. Acımsı bir tat var yalnız. İşte acı, ekşi. İyi, ben onu aktarlarda bulmuyor sadece değişettim de oysa meyve gibi bir şeymiş ya ondan. Evet. Bugün çok şifalı bir kür hazırlıyoruz. Neydi kürün adı? Dur. Yapan kişi söylesin. Zencefilli, limonlu, ballı şurup. Ne işe yarıyor? Öksürüğe birebir. Şifa. Öksürüğe birebir. Hayır, aynı zamanda neydi? He? Aynı zamanda Vitamin deposu. başka? Şifa deposu. Evet. Şimdi günümüzdeki şey ne? Koronavirüse de deva olabilir. Ya, belli olmaz. Yani kanıtlanmış bir şeysi yok. Ona kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Ama yap, bir kenarı dursun. Yani öksürüğe birebir yani. Zencefillerimizi böyle doğradık sayın arkadaşlar. Gösterelim. Tamam. Şimdi limonu kabuğuna doğrayacağız. Şurada şey de var. Sehpada çıkartın, şurada doğrayabilirsin tahtada. Sanırım bir limon yeterli olacak. Ben az yapıyorum. Siz bunu kavanozun içine de yapabilirsiniz. Şu nasıl bir şey yaptık? Dur şuradan gösterelim de. Dur, bunu durduralım. Arkadaşlar. Bunun kadar değil mi? Bunun kadar zencefili bunun içine doğruyoruz. Aslında kavanozda yapılır ama ben bunu yapacağım şimdi. İstersek daha fazla doğrayabiliriz. Yani yapacağımız şeye göre değil mi? Evet. Biz tamam, güzel. Şimdi limonu doğruyoruz içine. Biz önceden doğradığımız için doğramamış hali. Kabuğunu soyduk tabii. Onu. Evet. Limon da böyle. Kabuğunu da mı yapacağız? Evet. Yıkayıp yıkadık zaten. Onu da anlat kendine. Evet, limonu yıkıyoruz kesinlikle. Kabuğunu da katacağımız için içine. Limonu kesinlikle yıkayıp doğruyoruz içine. Hepsini yapayım mı? Limon. Yap artık ya. Onu zaten hiç olmaz ki. Yani bunu yapmanızda fayda, çünkü limon zaten belli bir süre sonra büzüşecek. Sonra da hemen kullanmayacaksanız bayağı bir sonra atmak zorunda kalacaksınız. Çöpe atın. En güzeli bol limonlu güzel bir karışım olur. Arkadaşlar bir şey daha belirtmek isterim. Yalnız bunu sabahları aç karnına. Ve bu hazırladığımız karışım kesinlikle güneş ışığında maruz kalmayacak. Kapalı bir ortamda. Ne kadar bekleyecek peki?
Ya şimdi Şimdi sen yapacaksın bunu. Evet. Vallahi Ertesi sabah zaten suyunu bırakacaktır. Ertesi sabah kadar bu bekleyecek. Nerede bekleyecek? Kapalı bir yerde, karanlık bir yerde bekleyecek. Buzdolabı olmaz şartıyla. Değil. He. O zaman Ama şöyle. buzdolabına da koyabiliriz. Ama güneş ışığı, normal ışık. Kapalı bir ortam, karanlık bir ortamda duracak. Yani kullanmadığınız bir oda varsa orada durabilir. Evet. Hani... Sabaha kadar kalacak, bu suyunu bırakacak. Tamam. Şimdi yani buzdolapta durma gibi bir derdi yok, iyi tamam. Yani. Ondan sonraki dönemde dursa olur mu? Hani güneş alsa olur mu? Yok. Ha gene tamam. İyi hadi bakalım, yap bakalım da görelim. Şimdi arkadaşlar burada balımız var. Şöyle göstereyim. Bal ne gider? Kaç kaşık koyacak mesela? Halis bal. Diye tatlı kaşığı. Evet, ben kıvamına göre bakacağım şimdi. Senin doğradığın o bir tane zencefile göre kaç kaşık koyacağım bakalım. 2 kaşık oldu şu an. 2 kaşık koyduktan sonra limonla zencefili bir de balı karıştırıyorum. Eğer ondan 2 tane doğrasaydık o gösterdiğimizde o zaman 4 kaşık mı olacak? Yok. Sen bir tane daha koyuyorsun. Evet çünkü şimdi 3 kaşık oldu. Balı yani salması lazım. 3 tatlı kaşığı. Bakalım ne kadar koyacak başka. Şimdi duruma göre bakacak o zaman. Evet, duruma göre ayarlayacağım. Şimdi ben onu sendeni karıştırırken ben göstereyim. Şöyle şunun gibi bir tane zencefil soyduk, doğradık içine. Küçük küçük. Ondan sonra bir adet limon yine küçük küçük doğradık kabuğunla beraber yıkadıktan sonra. Sonra 3 tatlı kaşığı bal koyduk. Onu da şimdi tatlı kaşığına karıştırıyoruz. Ben bir kaşık daha koyacağım. Bir kaşık daha koyuyoruz. Yani tatlı matlı olabilir ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde. Birbiriyle şey olması için. 4 kaşık oldu. Karışması için. 4 kaşık. 4 tatlı kaşığı koyduk. Bakın sulanmaya başladı zaten. Tamam. Sulanmaya başladıysa o zaman bırakabiliyoruz demek ki. Evet, sulanmaya başladı. 4 kaşık koyduk. Bizimkisi sulandı yani. Limonla beraber koyuyorlardı. Gösteren suyunu görüyorlar. Tabii herkes kendi damak tadına göre yapabilir yani. Öyle illaki 4 kaşık değil. Çok bal sevmeyenler hani 3 kaşık da koyabilir. Çok sevenler bunu çoğaltabilir. Bakın. Tamam. Sulanmaya başladı. Bunu nasıl yiyecek yani? Böyle yemek yer gibi hani kaşıkla mı şey yapacak yoksa? Bir tatlı kaşığı sabahları her sabah aç karnına bir tatlı kaşığı suyundan için. İsterseniz malzemelerini de yiyebilirsiniz yani meyvelerini de yiyebilirsiniz. Tamam. İyi tamam. O zaman tamam zaten bayağı bak şeyde gösteriyor. Evet. Salla bakayım şöyle. Suyu görüküyor şimdi evet. Evet. Zaten sulanmaya başladı. Tamam. Ama aslında bu bal bayağı koyacak üstüne ama neyse. Ya iyiyse iyi bilmiyorum ben sen biliyorsun. Annem bayağı bir ballı etmişmiş de. Koyayım mı? Hem senin için bu. Ben bilmiyorum sen biliyor yapmasını. İşte ballı. Zencefilli. Tamam. Sabaha kadar tatlı olmasın önemli de bizim için faydası ne kadar olacak sokular her şeyin hani azı çoğu değil azı karar çoğu zarar yasak. İşte tamam bu yeterli bak bal kokuyor içinde. Kokuyor evet. Tamam. Evet. Bu kıvam iyidir arkadaşlar. Tamam. Şimdi üstünü kapatıp evet karanlık bir odaya koyacağız. Bu orada sulanacak kendiliğinden. Ertesi sabah bunu aç karnına dediğim gibi bir tatlı kaşığı içebilirsiniz. Meyvelerini de yiyebilirsiniz. Öksürük için birebir ben annemde denedim. Faydasını çok gördüm. Öksürüğünü kesti. Yani denenmiş bir şey olduğu için size sunuyorum bunu. Tabii arzu size kalmış. Deneyip denememek size kalmış. Ben eşime yaptım şimdi bunu. Eşimin öksürüğü var. İnşallah size de faydalı bir şey olur yani. Şifa deposu olur. Tamam. Bir dahaki şeyde gene görüşürüz. Görüşmek üzere. Başka Hoşçakalın arkadaşlar. Videoda görüşürüz.